Ари аҭыԥ машәыршақә иалхым, абаҳча хада аҭыԥантәи ауааԥсыра рыԥсы ахьыршьоу ҭыԥны иҟоуп. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы уи аҭагылазаашьа иахҟьаны уахь имҩахыҵуаз рхыԥхьаӡарагьы маҷхеит. Аҳәҳәага анапхаҵақәа агәамсамтә пакетқәа, аҿар гәацԥыҳәарыла аусура рҽазыркит. Сааҭқәак рыла иубар иузымдыруа иҟалеит абаҳча. Ари акциа заа ирылаҳәан аинтернет асоциалтә ҳақәа рҿы, иара аԥшьызгаз Facebook аҿы иаԥҵоу Гәдоуҭа аҿиара аԥеиԥш апроблемақәа рылацәажәара захьӡу агәыԥ алахәылацәа роуп. Ақалақь арыцқьара рхы аладырхәт 10-ҩыла ауааԥсыра. Иахьа араион абиуџьет алшара амам арыцқьарақәа мҽхакы ҭбаала рымҩаԥгаразы, аха уи апроблема ахәҭакахьала иӡбоуп уҳәар алшоит. Аҿар рхы еидкыл, абри администрациа иадҳәаланы, проблемас ақалақь аҿы иҟоу, агәамсам азҵаароума, егьырҭ азҵаарақәа роума, ҳаидгыланы, ҳаилацәажәаны, ҳаицхырааны иаҳӡбара азыҳәан. Избан акәзар, уаҵәтәи ақалақьума, араионума изтәу дара роуп, дара ргәы иҭоу еилкааны, дара ишырҭаху еиқәыршәаны, ацхыраара рыҭаны амҩа иқәҳҵараны ҳгәы иҭоуп. Абаҳча хада аиҿкааразы, арлашаразы, насгьы уи аилыргаразы иахәҭоу амыругақәа рахәаразы уҳәа акциа иалахәыз дасу шаҟа рылшоз аԥарагьы еизыргеит. Аҿар рхатәы ҿырԥштәала ирҭахуп изызҳауа абиԥара адрыԥхьаларц иахьынхо аҭыԥ ацқьара ацклаԥшра, ирыкәыршаны иҟоу аԥсабара ахьчара. Сима Аргәын, Аԥсуа телехәаԥшра.